أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali pagi ini setelah dimatikannya kita malam tadi. Dan itu sudah berlaku sepanjang usia kita masing-masing. Saya sampai pagi ini sudah 71 tahun, 22 hari, dihidupkan siang, dimatikan malam. Karena kita yakin bahwa kehidupan kita ini untuk beribadah, maka bangun tidur kita ke kamar mandi, taharah, berwudu, setelah itu kita salat sunat. Dan kemudian, begitu azan berkumandang, malangkah kaki nan suok, malenggang tangan nan kida, dari bukik kito lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, dan kita telah selesai pula mendirikan salat subuh berjamaah. Kita lengkapi dengan zikir, tahlil, dan doa. Semoga dosa-dosa kita digugurkan oleh Allah dari tubuh kita, seperti keluarnya nanti darah dari leher binatang korban ketika disembelih. Untuk itu, Bapak Ibu yang ikut berkorban, datanglah ke penyembelihan hewan ketika darah itu mengalir. Ya Allah, saya manusia biasa. Saya tidak nabi, saya tidak orang pilihan seperti Rasul. Maka dosa saya banyak, ya Allah. Ampunkanlah saya, gugurkan dosa saya seperti darah sapi yang mengalir ini. Amin. Tapi sabalun sapi tu didabiah, ambo anjurkan apak babisiak ka talingonyo. A nan ka kami bisiakan, Ustaz? Alah babini ang? Nah, tanyo ka sapi, ya kan? Mungkin kalau pandai dia bicara, alun lai, Pak. 5 tahun umua ambo baru. Ha, coba bayangkan itu. Baru 5 tahun sudah kena sembelih. Iko nan lah 70 tahun ko, alunnyo didabiah urang lai. Alhamdulillah, itulah bedanyo awak jo sapi. Tapi kadang-kadang sapi tu, Pak, bisa lo cadiak dari awak, walaupun nyo ndak pernah babaju. Nah, sudah Bapak mendengar kisahnya? Ha, bialah ambo curito pagi ko. Sabalun ado masin bajak, urang ka mambajak jo sapi, kok indak jo kabau. Mambajak sawah, ya kan? Setelah sapi itu dipasangi pagi-pagi, kemudian entah berapa piring sawah yang telah selesai, sawah bapetak di nan data, gurun balenon di nan lereng, hanyo bajak. Pas zuhur, orang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang sapi ko ndak mambajak lai, nyo tagak, Pak. "Baa kok tagak ang?" kecek urang di balakang. "Ndak tadanga dek ang urang azan?" cek. "Ka salat waang." "Aden di ma lo salat, aden sapi mah," cek. "Waang urang kan?" cek. "Ah, salat waang dulu, pai bauduak, sudah tu ambo bisa lo mamakan rumpuik, istirahat lo ambo sabanta. Sudah ang salat, beko tu minum kopi, mambajak lo awak baliak malakik wakatu asar," cek. Ibu-ibu, bapak-bapak yang datang ini sehat semua, nak? A nan dikecekan sapi tadi ka tuannyo, salah sapi tu atau bana? Kalau ado nan manyalahan tu ndak sehat badan tu doh. Ya kan? Benar kan? Pia kecek urang ko, sawah saketek lai ka dibajaknyo, taruih se lah, cek. Aden ndak lo salat doh, cek. Alai samo siang jo den mah, cek. Ha, ini Bapak. Masih ada ndak orang Islam yang tidak salat? Ha, ini Bapak-bapak. Samo jo. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, setelah kita bersyukur kepada Allah, mengucapkan alhamdulillah, kemudian kita berselawat kepada Nabi, mengucapkan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya khaira khalqillah. Mudah-mudahan sampai salam kita ke Madinah Al-Munawwarah, di tempat Nabi dimakamkan beberapa tahun yang lalu. Karena jasad Nabi itu seperti kita tidur saja, tidak akan pernah membusuk. Kaum muslimin, mudah-mudahan dengan salawat dan ucapan selamat yang kita baca dari mulut kita masing-masing, Allah berkenan mempertemukan kita dengan Rasulullah di dalam sorga nantinya. Amin. Bapak Ibu yang terhormat, kita mengulang sejarah pagi ini. Sejarah yang akurat, sejarah yang tidak ditambah, dan sejarah yang tidak dikurangi, dan tidak diubah-ubah, yaitunya sejarah yang ada di dalam Al-Quran. Kaum muslimin, sejarah siapa yang akan kita ulang? Diradang-radang bak mamasuak, dikirai-kirai ka banda, tatangguak ikan sigulamo. Dibilang-bilang diatok, dicurai-curai dipapah, dibangkik tambo nan lamo. Siapa beliau? Beliau adalah Nabi Musa alaihi salam. Jadi Rasul ini, Pak, beragam musibah, cobaan yang ditimpakan kepadanya. Jadi orang kalau akan menjadi orang besar dan seperti pohon besar, itu angin yang akan menimpa. Kalau jadi rumput kecil, itu acok tapijak. Ah, itulah. Besar pun ditimpa angin. Ah, inilah kehidupan di dunia ini. Jadi, kalau ada jamaah yang bertanya, kapan hidup kita ini benar-benar tenang dan benar-benar tenteram, benar-benar menikmati hidup? Kalau Allah nanti mentakdirkan kita memasuki sorga. Begitu kita dalam sorga, itulah kehidupan yang tenang. Nah, selama di dunia ini tidak, Pak. Kenapa? Banyak saja cobaan. Kalau di kampuang kini urang baladang lado, Pak, sabalun lado tu ditanam, dibali lo plastik lo. Ah, ditutuik petak lado tu jo plastik. Maso ambo ketek-ketek dulu alun ado. Jadi lado nan sarupo itu ambo tanyo, "Untuak a plastik ko, Pak? Awak ndak basiang lai," cek. "Ndak tumbuah rumpuik do plastik tu, ah." Angek, ah, nan dakek tungguanyo tu sajo dibarasiahan. Namun, bapak-bapak, nan namonyo rumpuik ndak ditanam, kalau ndak dibarasiahan, labiah capek gadangnyo daripado lado nan ditanam. Di dalam hidup ini, kaum muslimin, kejahatan cepat subur di tengah-tengah kesalehan. Benar ndak? Ha, ini bapak-bapak, ibu. Jadi, Nabi itu dulu untuk calon jadi rasul itu, ketika bayi saja sudah dapat cobaan. Apa cobaan untuk Nabi Musa itu? Raja yang berkuasa ketika itu Fir'aun. Ya kan? Nama kecilnya Ramses. Nama kecilnya Meetah. Gelarnya Ramses. Fir'aun itu adalah dinastinya. Itu lama sekali berkuasa. Nah, jadi yang bertemu dengan Nabi Musa, Fir'aunnya bernama Meetah. Malah Fir'aun-Fir'aun yang sebelum itu ada yang perempuan. Para jamaah, Fir'aun yang akan bertemu dengan Nabi Musa ini malah menjadi ayah angkat Nabi Musa, itu membuat peraturan seluruh anak laki-laki harus dibunuh. Ndak boleh dibiarkan hidup. Itu hanya karena khawatir takwil mimpi yang ditakwilkan oleh tukang sihir. Jadi kita umat Islam ini, Pak, kalau ada orang sekarang ini yang bisa takwilkan mimpi, itu tukang sihir tu, Pak. Tapi kalau Nabi Yusuf dan Nabi Yakub, itu mujizatnya. Ya kan? Orang kita kan banyak pula yang menakwilkan mimpi. Ambo mimpi malam, Pak. Mimpi a? Mimpi digigik ula. Ah, tu ka babini macam. Ka balaki macam. Ambo mimpi, Pak. Mimpi a? Mimpi garaman tangga. Ah, tu ka kamatian. Ambo mimpi, Pak. Mimpi a? Mimpi mancakau lauak ikan. Ah, tu tando ka dikadang macam. Ya kan? Ah, ini tidak benar ini. Jadi mimpi Fir'aun ini ditakwilkan oleh tukang sihir, bapak-bapak yang terhormat, akan datang seorang anak laki-laki nanti akan menghancurkan Fir'aun. Ternyata itu ndak benar, Pak. Yang menghancurkan Fir'aun itu bukan Nabi Musa, tetapi Allah. Jadi kalau ada raja-raja zalim, Pak, kita berdoa saja. Jan demo. Demo mereka punya aparat, Pak, ndak ka talawan. Ya kan? Paliang-paliang maoyak paga, atau lah tibo apo aia kancang tu ka muko, rabun mato ni. Ya kan? Maka kita berdoa kepada Allah. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, jadi ketika Nabi Musa ini akan lahir, ibunya sudah cemas. Nyo ingin anak laki-laki, dan anaknya itu pasti laki-laki, karena dia calon rasul. Urang padusi salamo ko ndak ado picayo Allah untuak jadi rasul. Bab itu, padusi ko ni mah duduak mangecek. Iya kan? Pai ka lapau, alamo mota sinan tu malekik pulang. Samo jo kuciang mintak api. Ha, ya kan? Apabilo kaji ka disampaian. Jadi, makanya Allah tidak percaya perempuan jadi rasul. Jadi anggota DPR, silakan. Jadi camat, silakan. Jadi lurah, silakan. Tapi jadi rasul, ibu-ibu jangan bercita-cita. Sedangkan kami saja ndak bisa lagi. Kenapa? "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin." Tidaklah Muhammad itu seorang laki-laki dari bapak kamu, akan tetapi dia Rasul Allah dan penutup para nabi. Jadi, ndak ada nabi lagi setelah Nabi Muhammad. Kaum muslimin, dia sudah mempunyai anak perempuan, itu sudah remaja putri. Dia ingin anak laki-laki, tapi dia takut karena dia sudah dicatat bahwa dia sedang hamil. Jadi, orang tinggal memeriksa nanti ke rumah lagi, dihitung berapa bulan hamilnya ini. Suatu kali, bapak-bapak, ibu-ibu, sudah tiba saat melahirkan, namun Allah, karena Allah yang berkuasa, nah, jadi kita ini harus yakin yang benar-benar berkuasa itu Allah. Jadi, kalau ada orang-orang zalim, itu akan dihancurkan oleh Allah. Berapapun besar kekuasaannya selama dia berkuasa itu. Tapi ketika dia lahir itu dilupakan oleh Allah, Pak, pihak istana Fir'aun ini sampai kepada anak buahnya yang paling rendah pangkatnya. Ndak takana dinyo di rumah itu, nomor sakitu, RT itu, RW itu, ada orang hamil. Ndak ingat dia. Sehingga Nabi Musa itu selamat ketika lahir sampai berumur 9 bulan. Ya kan? Beliau akan memasuki usia yang ke-10 bulan, baru takana dek Fir'aun ko. Eh, lupo se awak ado rumah urang sinan RT itu. Ibu itu hamil dulu, mungkin sudah melahirkan, cek ke sana aja. Kalau laki-laki, langsung bunuh. Bapak-bapak, tibalah ilham kepada ibu Nabi Musa. "Wahai hambaku, ibu Nabi Musa," itu terasa ilham ke dalam hati ini. "Masukkan anakmu ke dalam peti ini, kalau engkau khawatir, anyutkan ke sungai." Ah, kalau ibu-ibu ada ilham seperti itu, Bu, anyuikan anak ibu ke Sungai Siak, caliak amuah. Tapi ada orang ndak disuruh, Bu. Baitu lahia anaknyo masuk ke plastik itam, nyo anyuikan ke sungai. Karena anak itu kaum muslimin dapatnya tidak beres. Iya kan? Ah, dianyutkan. Dengan berat hati dianyutkanlah anak tadi. "Ya Allah, peliharalah anak saya." Nan biaso manuruik hukum alam, kalau anyuik dari ulu, kama painyo? Ka ilia atau ka muaro. Ya kan? Tapi kali ini, sebesar itu air Sungai Nil derasnya mengalir, tapi ndak mampu air itu menganyutkan sampai ke laut. Ya kan? Dia lari ke tepi, ke tepi. Akhirnya tiba di tepian yang istana Fir'aun berdiri di sana. Ditakdirkan Allah, kadarullah, istri Fir'aun ini sedang di tepian itu. Ah, nampak dinyo peti ko, nyo elo ka tapi. Nyo bukak tutuiknyo. Alhamdulillah, istri Fir'aun ini kan ibu Aisyah. Dia taat beragama. Ya kan? Ah, ini lo cobaan untuk perempuan saleh. Suaminya kafir, malah mengatakan dirinya tu Tuhan. "Wa ana rabbukumul a'la." Begitu kesombongan Fir'aun itu, Pak. Kepada rakyat Mesir itu, yang Tuhan itu saya aja. Bukan Tuhan Musa aja. Tapi istrinya saleh dan cantik lagi. Sehingga salehnya istri Fir'aun itu, Pak, doanya dimakbulkan oleh Allah, dibuatkan rumah terindah dalam sorga. Jadi, kalau bapak ibu nanti masuk sorga, terlihat rumah yang paling indah untuk perempuan saleh, itu rumah istri Fir'aun. Suaminya kafir, tapi dia layani, bapak ibu, lahir batin. Ndak pernah disia-siakannya suaminya. Iya kan? Ah, begitu istri Fir'aun itu. Kalau nyo ka mamasak, Bu, nyo batanyo ka suaminyo ko, "Da Fir," cek. "A samba nan ka lamak kini, Da Fir?" cek. Firaun artinyo, ndak Firdaus tu. Kan? Ka masjid kita ini Firdaus. Masjid Firdaus indak batiang. Alamannyo laweh, sangaik rancak dipandang mato. Kok tatap kito ingin mandapek kasih sayang, tataplah kito baramal basamo-samo. Kasih sayang dari sia? Kasih sayang dari Allah. Ah, itu istri Fir'aun itu. Jadi dapek anak, gembira, nyo lari ka ateh rumah. "Da Fir, kito dapek anak di batang aia," cek. Ah, kato Fir'aun, "Bukak sarawanyo," cek. Ya kan? Dibukak sarawa bayi ko, laki-laki. Harus dibunuah, kecek Fir'aun. "Da Fir, kok dapek anak padusi ibaraik cincin jari manih pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palarai damam sidingin tampa di kapalo, ka ganti badan diri kalau awak lah tuo. Kok dapek anak laki-laki pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Awak indak baranak salamo ko lah, Da Fir. Kito paliaro anak ko." Itu saya artinya mencelakai diri saya, kata Fir'aun. Entah seberapa anak orang yang laki-laki yang telah saya bunuh, sekarang kamu minta anak ini dipelihara. Saya ndak mau, cek. Nyo ambiak padang sakali di Fir'aun. Mancaliak suami maambiak padang tu, kalau iyo ka uda bunuah jo, dek uda rajo ndak bisa ambo mambantah. Carai ambo ari kini, cek bininyo. Mandanga ka carai tu, Pak, itulah kalamahan Fir'aun. Indak lutuiknyo se nan maretek doh, jo jangguik-jangguiknyo ko. Manga carai nak dimintak, Diak, ndak sampai ka sinan di Uda doh, cek. Ha. Sabab istrinyo tu ndak ado urang sarancak tu di Pakanbaru ko nah. Iyo kan? Iyo bana rancak. Ah, ndak jadi dibunuah anak tu doh, Pak. Ah, begitu Allah menolong, Pak. Jadi yang berkuasa siapa sebenarnya? Allah, bukan manusia. Ya kan? Ado se caronyo di Allah. Jadi rajo kalau lah takuik di bini, Pak, atau lah alamaik ka sansaro tu. Nah. Manga rajo, awak sabagai suami ko se takuik di bini, ah, sansaro, Pak. Baa sansaro? Ndak tacaliak urang gaek, ndak tacaliak dunsanak. Awak lah jadi urang sumando masuak lukah. Ya kan, samo jo baluik, ndak bisa kalua lai. Ha, tu. Ya kan? Jan takuik di bini, ndak? Sagagah-gagah ko takuik di bini. Sagan iyo, karano nyo mitra iduik awak. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Istri itu yang membantu kita. Kalau kita bersanding ketika kita dulu baralek, kan sabalah kida awak duduaknyo. Anak daro jo marapulai, bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Sampai bagaimanapun hidup kita, istri setia kepada kita. Ah, ndak jadi Nabi Musa ko dibunuah. Cuma nyo manangih se lai. Ya, ya, ya. Manga ko? Manga ko manangih nyo ko, Bu? Taragak manyusu. Sia nan ka manyusuan? Ibu Aisyah tu ndak baranak, tu ndak baraia susunyo doh. Ha. Nan baraia saruih ko susunyo unto, Pak. Ya kan? Itu unto mandua asa batino, bia baranak, bia ndak baranak, bia hamil, bia ndak hamil, tu tatap baraia susunyo unto tu. Makanya ditakdirkan kendaraan Nabi itu oleh Allah. Jadi kalau Nabi haus, lapar di jalan, nyo tingga mamarah situ. Iya kan? Ha, ini. Ha, nyo isuan di urang Yahudi, Pak. Baso unto menyebar virus Ebola. Jan pai ka Makkah tu. Binatang unto tu babayo, cek. Ah, jangan cemas kita, Pak. Dalam Quran, unto tu binatang istimewa. Ka didabiah se ndak paralu dijarek doh, Pak. Bismillah, Allahu Akbar. Ha, cek. Cap. Apak kok ka didabiah, dijarek je dulu ko mah. Ko indak lari. Iya kan? Ha, tu. Ha, tu unto. Aia susunyo baraia taruih sapanjang maso ado. Bapak-bapak, lai ado rumpuik subur di Makkah? Apo mangko unto tu gapuak badan? Kaum muslimin, aia ludahnyo bisa menghancurkan benda keras. Asal lah nyo makan di unto tu, hancur benda keras itu, batu, pasir. Kalau ado rumpuik, rancak bana nyo makan, kok indak batu se. Dek awak salain dari nasi, jo makanan lain, dapek ndak bisa makan kasiak awak dah. Ah, tu unto tu. Iya kan? Dan kalau dia minum agak 2 jam, itu bisa bertahan air di perutnya selama 4 bulan. Baa mangko nyo buek unto tu dek Allah sinan sarupo itu? Dahulu semasa Nabi, belum ada penyulingan air laut. Jadi, air sangat susah di padang pasir. Ha, tu ko nyo tahankan aia di paruik unto tu dek Allah. Allahu Akbar. Ah, dibueklah pangumuman di tapi jalan, sia nan amuah manyusuan anak rajo, datanglah ka istana, tigo fasilitas disadioan. Partamo digaji bara cukuik, kaduo tingga di istana salamo manyusui, nan katigo PBB ndak mambayia. Rupo lah ado jo PBB sajak dulu, Pak. Pak Lurah kalau diagiah kato sambutan mangaji ko, ah, itu jo nan nyo sampaian mah, pagi, patang, malam, siang. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, sabanyak urang nan datang ka sinan, dek ingin mandapekkan fasilitas yang disadiokan kerajaan. Tantu urang-urang baranak ketek nan baraia susunyo. Namun Nabi Musa ndak amuah manyusu. Jo urang-urang tu. Kakaknya yang perempuan hadir di sana itu, nyo balari pulang. Tibo di rumah, "Mak, adiak di sana, Mak, pi ndak dibunuah dek Fir'aun. Kini malah Fir'aun manyuruah sia nan namuah manyusuan adiak awak tu, itu diagiah tigo fasilitas. Pajak ndak mambayia, gaji diagiah bara cukuik, tingga di sana. Mak, pailah, Mak, Mak." Pailah induak Fir'aun ko ka sinan. Di pintu se amaknyo baru, Pak, lah itu kecek Nabi Musa ko. Ibunya lah yang menyusukan dia. Coba bayangkan kekayaan Allah kepada orang yang sabar memelihara orang akan jadi rasul. Ya kan? Ibu Nabi Musa tadi, a nan dibaleh dek Allah tu, tu di dunia baru tu. Anak urang dibunuah, anaknyo indak. Inyo nan manyusuan, nyo dapek gaji. Tingga di istana, PBB indak mambayia. Jadi kalau dapek musibah, awak saba sajolah, Pak. Akan diganti oleh Allah dengan bentuk lain yang kita anggap rugi kita kena itu. Akan diganti oleh Allah. Ya kan? Nah, inilah yang diterima. Akhirnya Nabi Musa itu, para jemaah, bertambah juga besarnya. Inyo baumua 1,5 tahun, ka baraja tagak, jangguik Fir'aun tu kan panjang. Hanyo bapacik jo jangguik tu baraja tagak. Sabab dulu kan alun ado garobak-garobak sarupo kini tu dibuek urang, ya, ya kan? Ha. Tacabuik jangguik tu, badarah. Iyo, den bunuah jo anak ko nyo, kalua lo pisau liak. Istrinyo sinan, "Da, uda rajo, pi kadang-kadang uda samo jo anak-anak." Lai ka bara nyo kecek uda 1,5 tahun ko, kecek. Ka uda bunuah jo, kecek. Cubo ambiak api jo kue dek uda. Nah, ma nyo ambiak beko nyo? Ha, diambiak api jo kue. Bayi ko sukonyo mancaliak nan sirah. Api nyo ambiak. Nyo bao ka muncuangnyo tapakiak. Ha, tu mangko Nabi Musa tu cadel mangecek, Pak. Lidahnya pernah, "Anak bodoh, bao ka lakang," kecek Fir'aun. Api nan nyo makan, kue diagiah api makan. Anak bodoh mah, cek. Sajak tu Fir'aun manganggap Nabi Musa anak bodoh. Lah gadang, lah gadang, lah gadang nyo. Sampai nyo bujang-bujang ketek. Sagalo patuang di istana tu, Pak, nyo runtuah itu. Nyo imbauan urang, "Pak, Musa mangamuak, Pak, nyo runtuahi paga-paga, Pak." Ha, paga-paga istana tu dari patuang. Biasolah, paja tu anak bodoh, ko dibuek baliak, cek. Berang lah, ndak ado gunonyo tu. Suatu kali berkelahilah suku kamanakan, ya kan, namonyo tu, sapasukuannyo Fir'aun, pamili lah, berkelahi dengan keturunan Bani Israel. Bani Israel ini adalah ko dunsanak Nabi Musa, keturunan Israel ini. Maka kepayahanlah Bani Israel ini. Nabi Musa, paga kampuang, caliak kampuang, paga kampuang, sayang nagari, paga nagari. Tapi nyo ndak maapuan doh, nyo larai tu. "Eh, jan bacakak yo. Beko mati ko, beko," cek. Karena yang satu merasa di atas angin, dia famili dekat raja, Nabi Musa ko nyo dongkak. Kiro Nabi Musa santiang silek lintau, Pak. Ya kan? Baitu kaki ka tibo tu nyo kepoan tu. Tibo kaki ko malapo angin tu kan. Nyo urang emosi namonyo, nyo ulang lo mandongkak baliak. Iyot, kecek. Ya kan? Nyo kepoh lo di Nabi Musa tu. Lah sampai duo kali, tigo kali bapantun Nabi Musa ko lai. Pantunnyo bahaso Arab, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Lamak lah rontong rang Pitalah, dibuek urang malam ari, lah panek dagang dek baralah, kini mambaleh nyo lai. Ya kan, nyo dongkak baliak. Nyo dongkak ado urang tu, nyo pagunoan tanagonyo nan tabuang tu dek Nabi Musa, nyo tagak lutuiknyo. Tibo lutuik Nabi Musa ko di bawah pusek ko, di bawah sudu-sudu ati. Tabulaliak encik matonyo. Mati. Melihat itu Nabi Musa pucat. Apa katanya? Qala rabbi inni zalamtu nafsi. Ya Tuhanku, Saya sudah menganiaya diriku. Engkau tahu, ya Allah, saya tidak bersalah. Dan saya ndak sengaja membunuh, tapi kena lutut saya, dia meninggal. Ya Allah, ampunkan saya." Jadi dijawab dek Allah sakali, "Faghafara lahu," maka Allah mengampunkan baginya, "innahu huwal ghafurur." Sabanta tu buruak bunyi, pacah barito, sampai ka istana. "Tuanku, alun jo picayo Tuanku lai Musa ko, kecek Tuanku anak bodoh. Ko kamanakan Tuanku bana nan lah diputaliangnyo je. Lah jadi mayik." Dicaliak dek Fir'aun, kironyo iyo. Ya kan? Disuruhlah petugas-petugas menangkap Musa ini. Ternyata ada orang yang sayang kepada Nabi Musa ini. Apa kata laki-laki itu? "Wa jaa rajulun min aqsal madinah yas'a, qala ya Musa, innal mala ya'tamiruna bika liyaqtuluka, fakhruj inni laka minan nasihin." "Musa, aku datang kepadamu dari kota, menyampaikan kabar berita buruk. Raja memerintahkan untuk menangkapmu, akan langsung dibunuh. Fakhruj, keluarlah dari sini, inni laka minan nasihin, saya memberi nasihat kepadamu." Ini bisa kita baca di dalam surat Al-Qasas. Ko ndak samo jo curito Cindua Mato ko doh, Pak? Jo Magek Manandin. Tu ndak tantu kebenaran curitonyo dek awak tu doh. Nyo buek se di kulik buku curito tu jaleh, ndak jaleh benar curito tu. Sawah urang nan ambo bandakan, sawah ambo batanah liek, kaba urang nan ambo kabakan, mato ambo ndak maliek. Itulah bantuak-bantuak curito karangan manusia. Ini ndak. Ya kan? Al-Quran, surat Al-Qasas, ayat 21. Ya kan? Larilah Nabi Musa, "Ko iyo ka ditangkok ambo, Pak?" "Iyo." Sambia lari tu nyo mandoa, Pak. Ya kan? Jadi awak kalau dalam ketakutan, ya kan, jan amak diimbau. Ya kan? Ndak bisa amak menolong awak saat itu. Tapi apa? Berdoa kepada Allah. Apa doa Nabi Musa itu? "Rabbi najjini minal qaumiz zalimin." Lindungilah aku, ya Allah, peliharalah aku, ya Allah, dari kaum yang zalim. Larinyo taruih. Rupo jauahnyo lari, Pak, dari Mesir ka Madian. Nah, tapi karena dia anak muda, tubuhnya kekar. Nabi Musa itu bulunya panjang-panjang, Pak, kasar. Ya kan, ototnya sama dengan Sylvester Stallone. Ya kan, dan Arnold Schwarzenegger. Badannyo kekar. Kaum muslimin, dek kancang larinyo, ndak tasusul di urang mangaja, tibolah dinyo di nagari Madian. Ya. Negeri Madian, alah tibo sinan, paruik ko sangaik lapa, awak jadi buron. Nampak dinyo urang berkerumun dakek sumua. Ternyata orang rebutan ngambil air. Tutup sumur itu ndak sempurna terbuka. Jadi ndak bisa ember sama masuk ke dalam. Ada dua anak gadis, ya kan, sudah berjam-jam dia menunggu, belum dapat juga giliran. Nabi Musa prihatin mancaliak. Nyo dakek-i gadih tu, "Diak, lah lamo ambo mancaliak adinda ndak dapek aia. Baa mangko ndak sato barabuik?" Ah, kato anak gadih tadi, "Qala ma khatbukuma?" Qalata la nasqi hatta yusdirar ri'a wa abuna syaikhun kabir. Ayah kami orang tua yang sangat dihormati di sini, Bang. Kalau kami perempuan salah cando, buruak bunyi, panjang barito, kalau barabuik jo laki-laki, baiko jadi sebutan lidah kami. Malu ayah kami. "Eh, ini anak gadis luar biasa ini," kata Nabi Musa. Tapi dalam hatinyo se, "Ya Allah, kok lai dapek bini ambo nan sarupo iko lah, ya Allah." Ha. Nan tinggi arago dirinyo, ndak amuah barabuik-rabuik jo laki-laki tadi. Hanyo tolong dek Nabi Musa, nyo ambiak ember tu. Kenapa dia bisa nolong? "Pak, kito pagadang mambukak tutuik sumua ko, Pak." Lah kami cubo samo-samo tadi ma anak muda, ndak talok doh. Ya kan? Nyo ambiak napas dek Nabi Musa ko samo jo bintang filem Shinichi Chiba tu. Ya kan? Nyo angkek tutuik sumua tu. Bergeser nyo. Ya kan? Alah gadang. Lah murah urang dapek aia. Ha. Diak, minumanlah kambiang. Rupo anak tu kubalo kam. Hanyo minum dengan kambiangnyo aia nan duo embe tu. Ya kan? Tu nyo tolonglah dek Nabi Musa baliak. Tapi anak gadih tu, kaum muslimin, indak lo dipagunoan kesempatan di Nabi Musa batanyo doh. Padahal paruik lapa. Di ma ampera 10.000 siko, Diak, kan bisa jo batanyo, ah. Ya kan? Ko ndak ado doh. Kalau Musa nan kini, Pak, dapek manolong urang sarupo itu, panjang tanyonyo. Di ma tingga, Diak, bara nomor HP? Ya kan? Buliah uda datang. Ah, itulah Nabi tu. Nyo basanda se di batang kayu. Anak tu antah baa, ndak lo ado tarimo kasih tu, sudah dapek aia tarakhir nyo cigin se pulang. Ya kan? Ah, bagaimana cerita selanjutnya, bapak-bapak, ibu-ibu? Jadwal pulangnyo capek dari biaso. Ya kan? Nyo tanyo di ayahnyo, "Nak, biasanya kamu itu lewat waktu Isya baru pulang, sekarang kok cepat?" "Ada anak muda yang nolong tadi, Ayah, nampaknyo ndak urang awak siko doh. Urangnyo elok, Yah, tapi mukonyo pucek. Ado masalahnyo mungkin, alun makan mungkin, Yah." "Maaf yo, Yah, kami lupo lo batarimo kasih ka inyo, Yah, baa ka lai tu." Nabi Su'aib sudah dapat wahyu dari Allah bahwa itu calon penggantinya Nabi Musa. Su'aib, Musa. Sudah itu Harun. Pasti anak tu anak elok tu. Tamui nyo pilah, bawa pulang. Kito jamu nyo makan di rumah untuak pambaleh jasonyo. Ah, anak gadih nomor duo tadi nyo baradiak kakak mah, Pak. Pi ampia samo gadang. Batulak-tulak, uni lah indak, adinda lah, cek. Ndak, uni lah, cek. Kaum muslimin, فجاءت إحداهما تمشي على استحياء. Pailah nan gadang mancari Nabi Musa ko. Nampak dinyo Nabi Musa tu على استحياء, malunyo. Ka dipangan ko, ka diimbau namonyo ndak tantu, ka dikode, psst, tu ndak lo jaleh, ya kan? Ha, ini baalah caronyo. Awak datang dari lakang Nabi Musa, mambalakang manyanda ka batang kayu. Sadang mandoa. Ya kan? Apa kata anak gadis tadi, nyo cari aka. Nyo goso-gosoan tampak sandalnyo ka kasiak. Babunyi-bunyi, mancaliak Nabi Musa ka lakang. "Diak, kalau mato abang ndak salah, adinda kan nan maambiak aia tadi?" "Iyo." "Manga kamari, ari lah malam, Diak. Beko salah cando dipandang urang. Ambo bujang, adinda gadih." Acu itu calon nabi tu, Pak. Ndak ado niaik buruaknyo. Kok Musa nan kini, kok kijang tauik ko mah, cek. Ya kan? Ari lah malam, cek. Ya kan? Ha, ini Bapak. Apa kata anak gadis tadi? "إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا." Sesungguhnya ayah sudah mengizinkan saya ke sini, manjapuik kakanda pulang ka rumah kami, kami jamu makan. Untuak pambaleh jaso kakanda tadi, ليجزيك أجر ما سقيت لنا. Kaum muslimin, anak gadih ko dahulu bajalan. Panunjuak ja, angin kancang, takalipek laroknyo di lakang. Nampak paonyo sakarek, Nabi Musa bitu sakali. Kok Musa nan kini, nanik mato mancaliak. Ya kan? Ini bapak-bapak. Ya kan? Ya. Apa kata Nabi Musa? "Tunjuakan sajo dari lakang, Diak, bialah uda di muko," cek. Angin kancang, cek. Ah, Nabi Musa ko di muko jalan. Akhirnya tiba di rumah Nabi Su'aib. Tiba di sana, langsung Nabi Su'aib berkata, "قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين." Jan cameh, Nak. Engkau bebas dari orang zalim di sini. Di sini bukan tempat Fir'aun lagi, tapi tempat saya. Alah itu sakecek Nabi Musa, Pak. Lah taedang sadonyo tunjang urang kapau, rinuak urang Maninjau, pangek sasau Danau Singkarak, ya kan? Randang urang Limo Kaum, anyang urang Guguak Tinggi, ya kan? Ikan baka Katik Sulaiman, cukuik samba sadonyo. Makanlah nak, ya kan? Lai basisomba jo saketek Nabi Su'aib ko. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan nak, makanlah sado nan taedang, kito abihan kasadonyo. Nabi Musa ko dek talampau lapa, Pak, supayo pantun ko babaleh jo, nyo baleh sasingkek. Dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taedang. Di kalau paruik lapa, jan panjang nan kecek, Pak. Dinginnyo nasi lah. Sudah makan Nabi Musa tu lah kanyang paruiknyo, lah sindawonyo ka ateh ka bawah. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, a nan kato Nabi Su'aib, "Nak, amuah karajo siko?" Tapikia dek Nabi Musa, paruik lah kanyang makan, alhamdulillah, ditawari lo karajo. Iya kan? Ado perkebunan, ado peternakan, kecek Nabi Su'aib. Ambo gubalo lah, Pak. Ah, jadi di peternakannyo gubalonyo. Gubalo kambiang. Ndaknyo gaji dek Nabi Su'aib ko doh, Pak. Iya kan? Makan sadapeknyo. Ado gaji. Lah 10 tahun Honda jo honor daerah. Iya kan? Ini bapak-bapak yang terhormat. Ndak diangkek jadi pegawai tatap. Ya. Honda namonyo di nagari awak tu. Honor daerah. Ndak diangkek. Jadi anak gadis tadi yang prihatin. Iya kan? Caro di awaknyo, ya. Kalau kito liek Abang Musa ko, kriterianyo untuak jadi pagawai tetap, bisa ya. Bab itu, qalat ihdahuma, "Ya abati sta'jirhu, inna khaira man ista'jartal qawiyul amin." Kak Musa ko mamanuahi kriteria macam. Urangnyo rajin, dia qawi, produktif, amin, dan bisa dipercaya. Nyo gosok-gosok kapalo anak Nabi Su'aib. Nak, sadang inyo nan bakarajo ndak ado mintak co itu doh. Bang ko ananda lo nan mausulkan. Kanai ati kenyo ya. Lari anak tu ka dapua, nyo galak, nyo pokok muncuangnyo. Kalau ado anak apak sabaitu, tando iyo kanai atinyo. Nah, tu. Nyo turuik dek Nabi Su'aib ka dapua. Nyo pacikan bahu anaknyo. "Nak, sabar ya, Nak. Ndak sakadar jadi pagawai, ambo maujinyo, Mak. Memang anak ini pintar dan sabar. Indak sakadar ka ambo angkek jadi pagawai doh, Nak. Ka den ambiak nak ka laki kau," cek. Ah, gadang ati anak tadi. Disampaian dek Nabi Su'aib ka Nabi Musa. Ah, kato Nabi Su'aib, qala, berkata dia, "Inni uridu an unkihaka ihdabnatayya." Saya bermaksud menikahkan engkau dengan salah satu anak perempuanku. Bagaimana? Nyo bae bapantun dek Nabi Musa ko baliak. Balam timbago tigo gayo, basarang di rumpun aua, anak apak ameh ambo timbago, ndak ka mungkin campua baua. Sungai janiah kumpulan ikan di bawah bukik batanjua, anak apak ganiah ambo marekan, ndak mungkin campua baua. Iko ndak masalah ganiah jo marekan ko, Musa. Mau ndak kamu jadi suami anak saya? Jadi suami tu berat, Pak, babini, baban, sadang ambo ndak bapitih, jo a ka ambo balanjoi anak apak. Untuak pambayia mahar, saya ndak ado doh. Ah, kato Nabi Su'aib, tu kaji manurun tu mah. Kaji manurun baa, Pak? Engkau boleh mencicil mahar. Ha, ini Al-Quran ni, Pak. Di kalau dapek minantu bansaik dah, Pak. Jan apak paso mambayia mahar kontan. Boleh dicicil. Al-Quran mengatakan. Begitu tenggang rasa, ya kan? Kaum muslimin, Bapak Ibu, dicicilkan jo pitih jo, Pak. Pitih tu nan tak ado. Ado caro nan lain kalau engkau mau. A tu? An ta'jurani samaniya hijaj. Gubaloan kambiang ambo salapan kali ari rayo haji. Tambah kambiang baliak, gubaloan itu. Ah, kalau apak, Pak, maharnyo gubalo kambiang 8 tahun. Kalau ambo, ambo tulak se, Pak. Ndak nikah jo anak Apak, ndak anti je. 8 tahun ka gubalo kambiang. Ternyata Nabi Musa atinyo di dalam. Nyo tarimo gubalo kambiang ko. Ya kan? Nabi Su'aib ko lamak lo dinyo. Nyo uji je lah, Pak. Fa itmam up to asyran, kalau engkau genapkan 10 tahun, rancak bana. Ya kan? Titiaknyo tampuang, gatahnyo palik, kurang laweh tapak tangan, nirunyo antangan. Nyo tarimo. Ya kan? Satahun sudah itu mulai istri ko hamil. Ya kan? Taragaknyo batamu jo induaknyo Nabi Musa, ko minta izin, "Yah, kok lah lupo Fir'aun, Yah, lah batahun-tahun ambo siko. Nan kaduo, dek ambo ko nikah mode ko, alun tahu amak ambo jo minantunyo lai. Buliah ndak ambo bawo ka Mesir istri ambo?" "Buliah, Musa, kau kan lah pakai SIM." Surat izin menikah, gungguanglah bini ang tu kama ka ang bawo. Ya kan? Tapi Nabi Musa ko baputa-puta sasabalik rumah, Pak. Ah, pitih ndak, ah? Nabi Su'aib tersenyum, nyo masuak ka dalam biliak. Nyo kalua, nyo angkek pitih sakaruang. Sakaruang bajaik tu. Iya kan? "Iko a ko, Yah, karena kamu sabar, ini gajimu selama kerja di sini. Tidak saya ambil, Nak, ini gajimu untuk pokok hidup." Masuak Nabi Su'aib, jaleh nyo ambiak satangah karuang lai. "Ko a ko, Yah, ko bonus kerajinan." Lai ado mintuo di Pekanbaru kan cak itu. Kan? Awak ka pai nyo agiah pitih. Kabanyakan mintuo ko kalau kayo minantu, Sutan Palindih je. Ah, kalau lah bansaik, setan ni bilih je. Ah, istrinyo hamil. Ah, lah dapek izin di mintuo, jalan. Barangkek. Jadi istri ko ampia malahiakan, Pak. Kakinyo sambok bajalan tu. Jalan lah saparo. Dah, jauah kampuang Uda mah. Sudah malahia lah awak pai nanti, babaliak salah awak pulang. Samo jaraknyo ko nyo lai, Diak. Jalan nan lah tatampuah jo jalan nan ka ditampuah lai, samo jaraknyo. Kok kareh na ati Uda, dukuanglah ambo, ndak talok jalan lai. Kutiko tu alun ado angkot, alun ado Grab. Ya kan? Hanyo dukuang dek Nabi Musa mah, Pak. Kalau anak mintak dukuang tu lah biaso tu. Ko bini manganduang. Alah, ado apak mancubo. Kan? Hanyo gendong dek Nabi Musa. Nampak api di ateh bukik ni. Ya kan? Ketika dia melihat api itu, bapak-bapak yang terhormat, kaum muslimin, dia berkata kepada istrinya, "Wa hal ataka haditsu Musa idz ra'a naran faqala li ahlihim kutsu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu 'alan nari huda." Ambo ambiak api tu, ah, kito iduikan unggun ari dingin. Mudah-mudahan ambo tibo di ateh tu, atau ambo dapek patunjuak sinan. Jadi sudah ada rasa dia akan dapat wahyu. Tibo dakek api tu, tibo suaro sakali. Ah, ini bedanya Nabi Musa dengan nabi lain. Ndak ada Jibril mengantarkan wahyu. Langsung beliau menerima dari Allah. Maka Musa itu kalamullah. Ibrahim Khalilullah. Nabi Muhammad Habibullah. Apa kata Allah kepada Nabi Musa itu? "Falamma ataha nudiya ya Musa." Tatkala dia akan mengambil api itu, terdengar suara memanggil, "Ya Musa, inni ana rabbuk, saya ini Tuhan engkau. Fakhla' na'laika, bukalah sepatumu. Innaka bil wadil muqaddasi tuwa, ini tempat suci, ndak boleh diinjak dengan sepatu." Atau mangko diasiangan di lua tampek sepatu, Pak, jan nyo bao dek urang ka dalam musajik. Urang ko banyak kaum muslimin nan tak tantu dinyo nan badoso, nan bapahalo doh, Pak. Lah dibuek ka masuak tampek bauduak tu, sandal tinggalkan di luar. Hanyo bawa jo ka dalam. Atau nyo marokok lo, nyo buang lo puntuang rokok dakek WC tu. Iyo ndak batereh tu, kato, ndak sajagek. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Sabanyak ko urang, Musa, engkau nan ambo piliah, kecek Allah. Wa anakhtuka, wa anakhtartuka, saya pilih engkau. Fastami' lima yuha, dengarkanlah wahyu yang akan saya sampaikan ni. Innani anallah, sesungguhnya saya ini Allah. La ilaha illa ana, ndak ada Tuhan selain saya. Fa'budni, sembahlah saya. Wa aqimis salah li zikri. Apa yang kita lihat di sini, Pak? Wahyu turun kepada Nabi Musa yang diperintahkan pertama oleh Allah mendirikan salat. Untuk apa? Li zikri. Untuk mengingat Allah. Jadi, salat itu untuk mengingat Allah. Orang yang tidak salat, putus dia mengingat Allah. Curitonyo panjang lai ko, Pak. Tapi ndak mungkin ambo taruihan. Iko lah ambo kuliah subuah terlama salamo. Ya kan? Jadi, curitonyo baitu, tentu sampai beko bagaimana Fir'aun dihancurkan oleh Allah karena ingin membunuh Nabi Musa. Ya, kok batamu nan katibo baliak, kito sambuang curito ko. Pi kok ambo mati, apak salah baco ayat ko lai. Ya kan? Ha, caliak-caliak. Nyo di dalam surek ko, dalam surek Al-Anbiya ado, dalam surek Taha ado, dalam surek Al-Qasas ado. Tapi kalau Nabi Yusuf, curitonyo ciek dalam surek Yusufnyo, Pak. Ya kan? Mudah-mudahan cerita ini menambah keimanan kita untuk menambah ibadah kepada Allah, bahwa intinya semua yang kita hadapi di dunia ini bukan nikmat saja, tapi banyak juga musibah. Kesabaran menghadapi musibah itu, itulah sebuah keberhasilan. Kalau ado kito gagal, labiah-labiah anak ambo nan mudo, jalan salangkah indak sampai nak, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam. Diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kata Pak Soekarno, kegagalan adalah sukses yang tertunda. Jangan kita mengatakan gagal kalau baru sakali malompek awak jatuah. Ndak tahu awak bara nan ka dilompeki kalau kito ndak pernah jatuah. Kalau ado nan salah, Bapak Ibu, maafkan ambo. Lai diagiah maaf ambo, Bapak Ibu. Ya kan? Nan bana dari Allah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun? Buliah. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua, lah ambo lapeh jamaah jo ati suci jo muko janiah. Pi jan kalua lu, mandoa awak saketek. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, ya Rahman, irhamna ya Allah. Ya Salam, ya Salam, salimna ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li ustazina wa li muallimina wa li masyaikhina wa li azwajina wa li auladina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Innahu qaribun mujibud da'wat, ya qadiyal hajat, ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna bi rahmatika min ahlil jannah. Allahumma ja'alna bi rahmatika min ahlil jannah. Allahumma ja'alna bi rahmatika min ahlil jannah. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Ah, bakiro lah leh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.